Karaoba yörükleri, hiçbir zaman toprağa bağlanmayan, belirli görenek ve gelenekleriyle yaşayan kişilerdir. Bundan yıllarca önce başlarından geçmiş acı bir hikayeleri vardır. Bu film, o günlerin zor görenek ve gelenekleri içinde yaşanmış büyük bir aşkın dramını dile getirmektedir. Yörük Beyi Ali, arzu ettiği eşi oba içinde bulamayınca kendini hüsrana salmıştır. Beyin anası torunu olmadığı için acılıdır. Amca beyin soyu kuruyacağından kederlidir. Amca kızı da aynı dert içindedir. Köse Üzeyir, kızını beye vermek için can atmaktadır. Üzeyir'in kızı Elif'in gönlü beydedir. Emeti, Elif'i bey karısı yapmaya ve Üzeyir'den para almaya çalışır. Kahya da bey için tasalıdır. Yüküne yardım edeyim bey ana. Sağ olasın Elif kızım. Ne zaman bir emrin olursa başım üstünedir. Allah ne muradın varsa versin. Eksik olma bey ana. Ah bey oğlum ah! Şu yalnızlığımı hiç görmez misin? Yükümün yanında yürüyenim mi var? Ne yapayım istersin benim güzel anam? Obayı bırakıp dizin dibinde mi gideyim? Sana obayı bırak diyen kim? Benim derdim yalnızlığım. Evlen gayri de şu devenin çılbırını gelinim çeksin. Tasam buysa boşuna üzersin tatlı canını. Günü gelince o da olur elbet. Ne zaman olur? Hangi gün olur? Kısmet bu anam. Kısmetin günü şimdiden biçilir mi? Iraz bacı, Allah sen şu kötü üzerin Elif'ine bir bak! Nasıl da akranlarını bastırdı! Yedi obada eşi menendi yok! Güzelliğine, hamaratlığına bir diyeceğin var mı? Ne diyeceğim olsun Emeti bacı, maşallahı var, tam yörük kızı! Ya çeyizini görsen, tam beyoğluna layık derim! Yaramı deş... Ben onu bunu bilmem, beyimizin döllenmesi gerek gayri! Elif başkasına yar olacak diye vallahi uykularım kaçıyor! Haklısın Emeti kadın! Bu göç sonunda ben bu işi gayri sallantıda bırakmam! Kaya! Çobanlar dikkat etsin! Davar yoldan çıkar, ekili araziye dalarsa başımıza iş açar! Haklısın bey, göz kulak olurum! Hayvanlar ekili araziye daldı bey! Geç Dursun amca, mola verin! Kaya sen benden gel! Dur ağam, kıyma hayvanları! Ölen dinsizler, mahvettiniz ekinimi! Topunuzu gebertmezsem bana da deli İbrahim demesinler! Davarı toplayın, ses çıkarın ekinden! Sizin çingenler, sizin köpeğe zikleri! Nasıl sokarsınız, davarınızı benim toprağıma atlarsın! Mahmut değil, koşun, yetişin İbrahim'e! Çingenler İbrahim'i dövüyorlar! Ne duruyorsunuz, davransanıza! Koşun, gelin! Çabuk, çabuk! Ağlar, yatışın, söz dinleyin!
nasip olsa yine insen ovaya, doya doya baksam seli boyuna, doya doya baksam seli boyuna. Seni seçilmiş körpe kuzumsun. Yüreğim içinde dinmez sızısın, yüreğim içinde dinmez sızısın. Belki seni bana yazar yaratan, belki seni bana yazar yaratan. Obadan uzaklara çekilmişsin bey. Dalgınsın, bir garipçesin. Kaya, sen de her halimden bir mana çıkarır oldun. Korkarım beyimizin merkürüğüne bir sevda oturdu. Pekala Kaya, dediğin gibi olsun. Öyleyse niye üzülürsün bey? Bütün oba ne zamandır bugünü bekler? Sevdiğim kız obadan değil Kaya, bilmez misin? Kocaman bir beysin, büyüklerin köyden kız almana müsaade etmez. Ben de bunun için yüreğimi dertlere salarım ya. Okudum üfledim uğurdur inşallah. Okudum üfledim uğurdur inşallah. Tuttun mu kız? Ha, tuttun mu? Aha. İnciyim üzülmüşüm, gerdanına dizilmişim. İster al ister alma ben sana biçilmişim. Gördün mü kız? Dernek sana yakındır, damat beylerin padişahıdır. Fazla sevinme güzelim, gideceğin yer buradan çok uzaktır. Gördün mü kız, gördün mü, gördün mü? Ay aydındır, güzeldir. Evin hep yol üzeridir. Boşuna beklersin güzelim, kalbim sana dargındır. Gördün mü? Al bakalım, al, al bakalım. Al kız, al, al, al. Nen var? Belime damar bindi. Kıvrıldım kaldım işte Elif kızım. Sen...
Sen hele dinlen, ben yayığını vururum. Ne zaman başım dertte olsa yetişirsin Elif kızım. Hakkını nasıl ödeyeyim bilmem ki. Ana, bir şikayetin mi var? İyi değilim, kocamışlığım gayrı belli oluyor. Elif kızımdan Allah razı olsun, gene yardımıma koştu. Sağ olasın bacım. Bana müsaade bey ana. Kızın gönlünü kırdın. Elif senin nereden bacın oluyor? Ben onu küçük yaştan bacı belledim. Kötülük bunun neresinde? Ona ben gelinim gözüyle bakarım. Gönlünde başka biri varsa bilmiş olasın, sağlığımda bu çadıra ayak atamaz. Yüreğim yanıyor, izin ver elinden su içeyim. Ölmüşlerinin canına değsin. Sağ olasın. Adını bağışlar mısın bana? Fatma. Bunları sana getirdim. Hediyem olsun. Sana taş attım, yaraladım. Bir de bana hediye mi getiriyorsun? Sen beni başımdan değil, yüreğimden yaraladın. Bunun için getirdim sana bu hediyeyi. Sana hediyem olsun Yörük Bey. Tıpkı gözlerin renginde, beni bahtiyar ettin. Hiç sevinmemiştim bunca zaman. Gene görür müyüm seni? Bilmem, Allah bilir. Öyleyse seni Allah'a emanet ettim Fatma. Gayrı bundan sonrasını Kadir Tanrı bilsin. Selamün aleyküm ağalar. Aleyküm selam. Yörük dediğin yersiz yurtsuz göçebe takımı Tahir ağa. Onlara selam vermek bile caiz değildir. Böyle deme İbrahim emmi. Onlar da insan. Hem de altın babası hepsi. Çuvalla altın dökse önümüze, bu köyden kim çıkar da kız verir bu çingenlere? Bir derdi var oğlumun, sabah akşam köye iner, amcasısın. Karşına alıp akıl versene. Benim de gözümden kaçmadı bu hali. Konuşmak vacip oldu gayri. Akşam şerifler ayrola amca. Ayrola bey. Senin bir derdin var oğul. Derdini anlatmayan derman bulamaz. Hayvanlar bilem çift çift yaşarken benim yalnızlığım yüreğime yumruk gibi oturdu gayri. Muradım evlenmek ve çadırıma anama layık bir gelin getirmektir. Aksidüm helal olsun sana. Demek bizim de çadırımız şenlenecek. Demek ben de torunlarımı bağrıma basacağım. Ben obamızın geleneklerine uymayan bir sevdaya düştüm ana. Gönlümü bir köy güzeline kaptırdım.
İbrahim'in kızı Fatma'ya nikah kıymazsam gençliğim de beyliğim de haram olsun bana. Obamızda yıllar yılı devam etmiş örfler, adetler hüküm sürer. Hangi gün bir obalının köyden kız aldığı, ne zaman bir bey anasının köy kızından torun sahibi olduğu görülmüştür. Tatlı anam, dinle beni. Yandım, çadırım başıma yıkıldı. Bu günleri de görecek miydim ya Rabbi? Oğul, bizim kanımız saf yörük kanı. Anan ölür de bir yabancıyı gelin diye çadırına sokmaz. Neden amca? Benim yüzümün gülmesini, yüreğimin şenlenmesini istemez misiniz? İstemez olur muyuz evlat? Ama bu her şeye karşı gelerek olmaz. Ben ne anama, ne büyüklerime, ne de törelerimize karşı geliyorum. Münasip görmezseniz Fatma'yı almam. Ama ömrüm boyunca da başkasına nikah kıymam. Beyoğlumun kararı buysa oba meclisi kurulsun, kararı versin. Obada gayri ellik yufkalaştı mı? Hangimiz köyden birine gönül verdik, törelerimizi çiğnedik? Koca bir yörük beyine köyden kız almak duyulmamıştır hiç. Köylü kızı göçebeye gerekir mi? Çarığının çayda kalacağını beyimiz hesaplamaz mı? Hepinizi dinledim. Ben de şöyle derim. Beyimiz bu sevdaya karşı koyabilseydi, bizden yardım beklemezdi. Varsın köylü kızı alarak yüzü gülsün. Varsın çadırı şenlensin, soyu yeşersin. Ben bu işe gönülden razıyım. Beyimiz bu sevdayı unutmaya çok çalıştı ama yapamadı. Gönül bu, hiç ferman dinler mi? Meclis kararını verdi. Yarın sabah bey ana köye iner, kızı ister. Kaya, tez bunu bildir beye. Gözün aydın, muştumu isterim, muştumu isterim, muradına erdin. Yarın beyana köye gidip Fatma'yı isteyecek. Ayşe, yörüklere de kız verilir mi? Hayırlı bir iş için geldik İbrahim'a. Sizlere hoş geldiniz, sefa getirdiniz demeye dilim varmaz. Zira hayırlı dediğiniz işte ben hiç mi hiç hayır ummam. Sizin örf ve adetlerinizde tanrı misafiri böyle kapıdan mı döndürülür İbrahim'a? Buraya bey anamızın hangi maksatla geldiğini bilmez misin? Bende yersiz yurtsuz göçebe takımına verilecek kız yok. Ben Fadime'mi bu yaşa çingenlere kaptırmak için getirmedim. Gayri dönelim Kahya. Bağışla.
Benim deli babamın densizliği senin asil yüreğini yaralamasın. Allah bilir ölmekten beter oldum. Boynumu vur kıldan incedir. Ben bir günahım, çaresizim. Derdime kimler deva olacak benim? Sil gözlerinin yaşını köy kızı. Ağlamak sana değil, kapınızdan kovulan bize gerek. Gidelim kahya. Oğlumun sevdası yüzünden iki paralık çayır ırgatlarına rezil oldum. Ardımızdan cümle köy güldü. Bana bu yaptıkları reva mıdır? Sorarım sana bey oğlum. Beni bağışla tatlı anam. Keşke sağ kolumu kesselerdi de sana bunu yapmasalardı. Can evimden vurdu beni deli İbrahim. Tez oba kalksın. Doğru güneşin batışına yol alın. Oba başına amcam geçsin. Yolda komam yetişirim size. Beyin emri var! Oba toplansın gayrı, göçüyoruz! Anama ettiğini bilir misin? Acımdan yüreğime kan oturdu. Anam da sen de bağışlayın beni. Baban nerede? Kahvede. Ben seni telinle, duanla kaçırmaya geldim. Gelici misin, kalıcı mısın? Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızını aldım deli İbrahim. Canını seversen peşime düşmeyesin sakın. Atının terkisine, Fatma'sını vuran beylerinin aşkı uğruna kara oba yörükleri dağları aşağı aşağı uzaklara gittiler. Ve beylerine büyük bir düğün yaptılar. Böylece yedi yazı yedi kışa devrettiler. Ama bu defa yeni bir dert başlarına çöreklendi. Gülmeyi unuttular. Tasaları yüreklerine taş gibi oturdu. Fatma, beyin ve anasının bekledikleri çocuğu doğuramıyordu. Böyle dalıp dalıp gidersin yavrulu hayvanlara, bir faydası mı var sana?
Önündeki işine baksana. Hayvanlara bakacağına fırını yak da ekmek sal. Baş üstüne bey anam. Fatma yengeni arslanım, hadi agu de. İki tosunum elimde, biri sırtımda, dördüncüsü de çiçeği burnunda. Sen ne zaman doğuracaksın Fatma bacı? Güzel gözlerin neden böyle yaşlı? Söylesene, kim ne dedi sana? Gayrı dayanmıyor yüreğim. Ağaçlar çiçeğe duruyor. Bütün hayvanlar, köpekler bilem yavruluyor. Çevremizde çocuk sesleri cıvıl cıvıl. Bizim çadırımız sessiz ölü evi gibi gamlı. 7 yıldır bir çocuğum olsun diye yanar tutuşurum. Yetti bacım gayrı halim, yetti. Sevdiceğim, neden böyle üzersin tatlı canım? Anası sen, babası ben olduktan sonra elbet bir gün oğlumuz olacak. Hem öyle bir oğul ki bu dağlarda alıcı kuşlar gibi, şahinler gibi dolanacak. Sahi mi? Kadir Mevlam o günleri gösterecek mi bize? Gösterecek tabii. Sana da, bana da, anama da gösterecek. Senin gelin nerede Iraz bacı? Suya gitti. Ya, gelinin hamar attır maşallah. Hamar at ama. Yo, senin gelinden yana yakınmaya hiç hakkın yok. Pişirdiği yenir, yuduğu giyilir, nesi eksik? Kısırlıktan büyük kusur mu olur Emet'i bacı? Hiç ebelere danıştınız mı? 7 yıldır göçtüğümüz yerlerde hangi ebenin, hangi hocanın adını duyduksa başvurduk, çare aradık. Nafile bacım, nafile. Sabrına şaştım doğrusu. Benim böyle gelinim olsa, 7 yıl bana torun vermese dünyada beklemezdim. Ben de beklemezdim ama oğlum Fatma'yı çok sever. Beyoğlumu üzmek istemem. Elif'i kaçırdın. Bari küçüğüne gözlerini aç. Yeşil maşallah. Gelinlik kız oldu. Boyu bosu Elif'i kat kat bastırdı. Hiç dokumadığı gün boyu kadar kilim dokur. Çeyizi desen obada eşi menendi yok. Yeşil'i gelin alana ne mutlu. Ama ne kadar güzel oldun Yeşil. Vallahi ablanı bastırdın. Gelinlik sana ne de yakıştı. Peri padişahının kızı gibisin. Tam bey çadırına layıksın kız. 41,5 kere maşallah. Güzeller güzeli Yeşil'ime. Benim tatlı dilli Emet'i yengem. Söyle haberler nasıl? Çoğu gitti, azı kaldı gayrı. Yakında beyin karısı olacaksın. İnşallah Yeşil. Sahi mi? Allah o günleri gösterecek mi bana? O Fatma olacak köylüyü görmüyor muyum? Hırsımdan çatlıyorum. Kusurunu bilse bari. Oo maşallah. Maşallah herkes burada. Kız gene sandıktan gelinliğini mi çıkardın? Dur bakalım, dereyi görmeden paçaları sıvama. Öyle deme köse üzeyir, bu işi oldu bile artık. Bak Emet'i kadın, kaç senedir yüreğimde yaradır.
Elif'imi bey karısı yapamadım. Bu kez yeşilim mutlaka beyin çadırına girmeli, bana bu mutlu günü göstermeli. Dediğim olursa bunun içindeki altınların hepsi helal olsun sana. Şehnaz, buraya gel bakayım. Bırak beni. Kaç defa söyledim kızıma şu uğursuz kadına yaklaşma diye, ama kızım bir türlü dinlemiyor beni. Ovada herkes benden bir bebeği. Mı çıktın? Al, taşları sana topladım. İstemem taşlarını, ben toplarım. Adın ne senin? Hasan. Ah, kuşlara bak. Geçtiler. Gene gelirler. Sen böyle korkuluk gibi durursan biraz zor gelirler. Git buradan. Sen boncuk oynamayı sever misin? Boncuğum yok ki. Seni bir defa öpeyim. Bu boncukların hepsi senin olsun. Öptürme. Bak, ta oradaki çiçekleri görüyor musun? Sarı sarı olmuş hepsi. Thank you.
susun. Hastasın sen. Bir daha dokunma bana. Al boncuklarını. Ya canıma, ya bana evlat ver Allah'ım. Ağlamışsın. Yüreğim taştı birden. Çoban Halil'in Hasan'ı bir şey mi dedi sana da böyle kolun kanadın kırıldı? Hasan da anası da doğru söyler. Kısırım ben. Bastığım yerde ot bitmez. Elimin değdiği dal kurur. İçine kurt düşmüş ağaç gibiyim. Olduğum yerde kururum. Dallarımda ne yaprak biter ne çiçek açar. Bey karısı olacağıma keşke Ali bir çoban, ben de çoban karısı olaydım da çocuksuz kalmayaydım. Daha yaşın başın ne senin? Ağacın ise hep meyvasını geç verir. Sen taze bir fidansın daha. 7 yıldır beni obada hor görmeyen, tatlı sözünü esirgemeyen bir sen varsın bacım. Allah senden razı olsun gelince. Bu yaşıma geldim, obada senin gibi kısır bir kadınla ömür çürüteni ne gördüm ne de duydum. Bak şu bacım deyip almadığın Elif'e, bugün yarın 4. çocuğunu da doğuracak. Allah bağışlasın derim. Elif'e Allah bağışlayacak da Fatma bu çadırda eli etiği boş mu dolanacak? Allah büyüktür anam, elbet bize de günü gelince murat verir. 7 senede olmayan çocuğun günü gelmez artık. Fatma'yı seversin, ayrıl demeye dilim varmaz. Ama üstüne evlen derim. Biraz daha beklersen yeşili de ellere kaptıracağız. Fatma'nın üstüne evlenmek mi? Ben Fatma'yı atımın terkesine vurup evinden köyünden ettim. Bunu nasıl yaparım anam? Bunu en kısa zamanda yapacaksın. Başka çaren kaldı mı ki oğul? Örflerimize, adetlerimize göre karısı kısır çıkan erkek onu ya boşar ya da üstüne evlenir. Bunu bilmez misin? Fatma! Ne oldun? Neyin var Fatma? Bıktım canımdan gayrı, bıktım. Neden böyle konuşursun? Bir tel saçın uğruna bütün sürülerimi vermeye hazırım. Seni sevdim seveli bir günümün uzadığını, bir geceme doyduğumu bilemedim. Ben 7 senedir her şeye seninle birlikte baktım. Güneşi, ayı seninle birlikte gördüm. Senin yanında içim rahat ve mutluyum. Senin de şöyle bir yürekten güldüğünü görsem. Gülecek mecalim yok gayrı. Yüreğim kara kara oldu. Hiçbir şey sevindiremez beni. Biz birbirimize sevdalanmakla hata ettik. Anan sözlerinde haklı Ali. Demek duydun anamın laflarını. Seninle baş koyduğum yastıkta senden sonra kiminle gözüm uyku tutar benim söyle. 2 elim varsa biri senindir. 2 gözüm varsa biri senindir. Eğer sen yanımdan gidecek olursan Fatma, 1 elim 1 gözümle seninle birlikte gider.
Anam da, eller de ne derlerse desinler, onlar gönlümdeki yerini ne bilir? Kıyamete kadar çocuğumuz olmasa umurumda değil. Sahi mi Ali? Bunu yürekten mi söylersin? Elbette. Demek kıyamete kadar çocuğumuz olmasa gene eskisi gibi seveceksin beni. Tabii seveceğim. Eşimsin, dengimsin. Saçları yonca kokulu bir tanemsin benim. İyi yürekli Ali'm. Elif doğurdu. Hem de gene erkek. Kim bilir şimdi köse yüzeyir nasıl bayram ediyordur. Bana çocuk istemem dersin. Halbuki bak, Elif'in oğlu bile nasıl heyecanlandırır seni. Maşallah Elif kızım, nur topu gibi bir oğlan verdin gene kocana. Allah hepimize böylesini nasip etsin. Nasip etsin kızım. Gelin, gelin. Bunlar hepsi Elif'in oğulları. El öpenleriniz çok olsun. Maşallah. Kadir Allah hepsini anasına babasına bağışlasın. Şenlik devam etsin. Siz devam edin Emet'i bacı. Bey oğlum gene ortalarda yok. Doğum olur, hastalık olur, meydana çıkmaz. Gayri Ali ne obayı ne de büyüklerini düşünür oldu. Haklısın. Ali eski Ali değil gayri. Benim de ne zamandır tasadan gözüme uyku girmez. Aklı fikri Fatma'sında. Bir oba beyi karısından önce soyunu düşünür. Ardından beyin dölü kurudu, sonu geldi diye laf ettirmez. Bunları bana değil, ona de. Bu dediklerimi ilet oğluna. Yeniden evlenmeye razı gelmezse oba meclisine götüreceğim meseleyi. Dandini dandini danalı bebek, elleri ayakları danalı bebek. Kadir Mevlam, sen büyüksün. Derdimi verdin, dermanımı da ver. Bilmeden bir suç işlediysem günahımı gayrı bağışla. Ele güne karşı beni boynu büküp kolu. Lütfunu esirgeme benden. Aç görürsem doyurayım, çıplak görürsem donatayım senin için. Bir oğlum olsun, çamdan beşi koydurayım. Ak sütümle emzireyim, ninnilerle beleyeyim. Bir oğlum olsun, oba içinde düşmanım önünde alnıma çık dolanayım. Bir canım var ulu tanrım, ya muradımı ver, ya onu da tenimden ayır. Gene vuramadım. Senin aklın bu defa avda değil bey. Yarın oba büyükleri hakkımda karar verecek. Aklım nasıl avda olur kahya? Anam, amcam, bütün oba bir oğlum olsun ister. Dertleri, sıkıntıları hep bu, beni mutlu görmek değil. Oğlum olmasını ben istemem, isterim ama oğlumu kollarıma alıp koklayınca Fatma koksun isterim. Soyum yeşerdiğinde duyacağım sevinci Fatma benimle bölüşsün isterim.
Anam yatağıma doğurgan bir kadın girerse Fatma'nın yerini tutar sanıyor. Beni Fatma'dan ayırırsa günüm gecem kararacak haberi yok. Gece yarıları Fatma'nın yanında gözlerimi açsam içime yıldızlar dolar. Sabahleyin yastığımda Fatma'nın bir tel saçını bulsam dünyalar benim olur. Fatma'nın sevinmediği yerde benim yüzüm gülmez. Onun bir tel saçına bütün sürülerimi feda ederim. Söyle, ben Fatma'dan nasıl vazgeçerim Kaya? Gün ola hayrola bey. Bakalım oba meclisi ne karar verecek? Fatma kısır, çilesiymiş. Elbet çekecek. Soyumuzun bu işte günahı ne? Ben Fatma'sız edemem. Anam ondan ayrılamam. O halde üstüne evlen. Olmaz. Fatma'yı horlatmam. İşlidir, ince hastalığa tutulur. Adet usul böyledir oğul. Kısır kadını herkes hor görür. Tanrı Teala hor görüp kısır yaratmış. Kul neden hor görmesin? Gayrı uzattık bu konuşmayı derim. Iraz ana lafını bağlasın ki ne yapacağımızı bilelim. Ulu orta söylerim, duyun işte. Fatma'nın üstüne gelinimi seçtim. Üzeyir'in yeşilini alacağım oğluma. Bana bir yılda müddet verin hiç olmazsa. Bu Hidrellez birlikte adak adadık. Biraz daha bekleyin. Adağımızın kırkı dolsun. Olmaz. Sizlerin yıllar henüz önünüzde. Ama benim yıllar ardımda kaldı oğul. Torunumu dizlerime oturtup seveceğim günlerim sayılı gayri. Oğlum sözüme gelmezse bugünden tezi yok bana ana demesin. Yüzüme bakmasın, çadırıma gelmesin. At sütüm ona haram olsun. Peki hanım, dediğin gibi olsun. Hayır gör oğlum. Yalnız bir dileğim var senden. Münasip gör de bu kararı Fatma'ya ben söyleyeyim. Fatma'm ne oldun, neyin var? Yok bir şeyim, gözlerim karardı. Ama geçti şimdi. Seni öyle görünce fena oldum. Sanki içimde bir damar koptu kanat. İyisin Alim, çok iyisin de ondan. Fatma'm, söyle bana, gün gelir de sana başka türlü davranırsam gene inanır, güvenir misin bana? Gene bu kadar sever misin beni? Anladım yüreğindekini. Sana kızmaya, gücenmeye hakkım yok. Benim takatim buraya kadar yetti. Bundan ötesine dayanamam. Beni obanın kem gözlerinden, acı sözlerinden kurtar. Gözün kimi tutar, gönlün kimi severse onunla evlen. Beni köyüme yollamak istemezsen yanınızda kalırım. Evleneceğin kızı ortak tutmam kardeş bilirim. Çocuklarınızı yedirir, giydirir. Kendi çocuğum gibi bağrıma basarım. Fatma'm, ağırlı Fatma'm, öldürdün mü? Ak yüzüm sararır solar, gözüm kanlı yaşla dolar. Gülmez oldu gül Fadime. Bir evlat ver yüce Tanrım, bizi ayırma Allah'ım.
Oba onu suçlu sanar. Anam amcam söze kanar. Kolum yeşil nasıl sarar. Bir evlat ver yüce Tanrım, bizi ayırtma Allah'ım. Gündüz bulur İçimde gece görürüm düşümde. Kahya, koş! Beni haber ver! Ne oldu ana, Fatma'nın nesi var? Kadir Allah'ım, sen ne kadar büyüksün! Fatma'mız yüklü ol, gayrı yakında bir çocuğunuz olacak. Harman dalalım geri, haydi! Bu halinle sen iş mi görürsün güzel kızım? Ben varken sana düşer mi hiç? Sen otur dinlen, canın çekerse de dolan, havalan. Aylardır işleri hep sen yaparsın bey ana. Sana reva mı bu? Gelecek torun benim. Yorulmak hakkın değil senin kızım. Gel bakalım bey oğlum. Ne gülersin bize? Güleceğine Fatma'mızı alıp dolansanız faydası olur bebeğe. Bey anam, bey anam. Şu Fatma'ya bak hele! Nasıl da ürkek taşıyor yükünü! Kolay mı bu? 7 yıl sonra Fatma nihayet analığı tadacak kızım! Benim güzel bey anam! Görürüm ki asıl telaş, asıl yürek çarpıntısı sendedir! Bendedir ya! Az mı bekledim torunumu? Rahmetli kocamın, oğlumun sevgisi bohçalanmış bayramlık urbalar gibi hep gönlümdedir. İlk günden torunumun önüne açacağım onları bir bir. Selamun aleyküm. Aleyküm selam bey. Duydum ki oğlu olursa bey bir hafta sofra çekecekmiş obaya. Ardından baksana şu Fatma'nın. Onda oğlan doğuracak hal var mı? Oğlan doğuracak kadının yüzünde nur olur a kardeşim. Göç gecikti Salih Kahya. Bu kurumuş topraktan ne zaman ayrılacağız? Ne olacak davarların hali? Kısmet diyelim. Sizler topunuz boyun büküp buna razı olduktan sonra elbette kısmet. Düşüyorum sandım. Bebeme bir şey olacak diye korktum. Utanıyorum senden. Sanki mahsustan naz edermiş gibi. Bir tanem, naza çeksen de hakkın senin. Nur topu gibi bir oğlumuz olacak.
Onu ak sütünle emzirip ninnilerle beleyeceksin. Al kilime sarıp karamaya da gezdireceğim. Oğlumuz obanın başına geçip bey olacak. Bizi dağlardan aşırıp yaylalara götürecek. Belki de babası gibi sevdalanıp bir köy kızını kaçıracak. Belki de. İçimde öyle bir canlı, öyle bir iştahlı ki... oğlumuzu bağrıma basıp kollarımla sardığım günü bir görsen. Göreceksin Fatma, göreceksin. Ya kız doğarsa gene sever misin beni? Boşuna tasalanıp yüreğini üzersin. Ben rüyasını çoktan gördüm. Nur topu gibi bir oğlan vereceksin bana Fatma. Vakit nasıl da geçmiyor bir türlü. Meraktasın da ondan. İnsan hep böyle olur, öyle değil mi Kahya? Benim Güllü tam 5 kere doğurdu. 5'inde de onunla birlik sancı çektim vallahi ama hep sancılarım boşa çıktı. Çocukların hepsi kız oldu. Baksana şunlara bey. Tasalanma sen Kahya. Senin kızlar olmasa oğullarımıza nereden gelin bulacağız? Muştumu isterim bey, muştumu isterim. Muştu senin. Bir oğlun oldu, Fatma kurtuldu. Da gayri hastalık başladı bey. Dileğin nedir köse yüzeyir? Göçü geciktirdim bey. Bugüne kadar obada ne zaman doğum olduysa bebe kırklanmadan yola çıkmadık. Haklısın bey ama sıcaklar hiç bu kadar kötü bastırmamıştı. Ben davarın kurtulmasını dilerim. Emir senindir. Şenlik kalsın Kaya. Gece davarlar yola çıksın. Göçüyoruz. Emir senindir ama beyim. Çiçek daha bu mevsimde geçilmez. Geçilse bile bir kurban almadan geçit vermez. Verilecek kurbanımız yok bizim. Göçeceğiz. Ama... Nenni değil, bele değil. Seni haktan diledim. Aklımdaklara sardım, çam beşikte yatırdım. Muradım nenni, nenni. Mur.
Murat benimle gidecek, karamaya binecek, yüce dağlar aşacak, yeşil yaylaya varacak. Muradım nenni, nenni. Böylesine bir oğlan doğurduğun için ne kadar övünsen azdır Fatma'm. Hakkını ödeyemem seni. Uyuyan çocuğa bakılır mı hiç? Nazar değdireceksin benim torunuma. Fe subhanallah. Hadi bakalım arkadaşlar, çabuk olalım, çabuk çadırları sürelim. Evet, durmayalım, hadi arkadaşlar. Hadi Ömer ağa, Ömer ağa. Bunu kendi elimle işledim Karamaya. Bilesin ki muradımın uğrudur. Üstündeki yükün cevahirdir. Ona göre ayağını at. Kıymetini bil. Kıh! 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 Bu sefer göç sırasını değiştirelim. Fatma göçün gerisinde gitmesin, araya alalım. Nedenmiş o? Yıllardır süre gelen düzeni neden bozarız? Emziklidir. Bir ihtiyacı olursa yardım edeni bulunmaz. Bunca yıllık oba düzeni benim için bozulmaz. Ben bey karısıyım. Benim yerim arkadadır. O zaman ben de yanında gelirim. Amcam bu defa önde gidip konak yeri seçsin. Olmaz. Bey obasının önünde gider. Konak yerini kendi seçer. Bütün obayı kendimize güldürmeyelim. Doğrusun Razana ama... Emzikli gelini göçte bir başına arkada bırakmaya benim yüreğim el vermez. Fatma ile birlik giderim ben. Sağ olasın amca. Fatma'yı arkada komakla iyi etmedim. Onu bir dolanıver. Baş üstüne bey. Gelin. Gelin. Nasılsın bakalım? Beyin aklı sende kalmış. Bir ihtiyacın var mı? Yok Kahya. Söyle beye, beni düşünmesin hiç. Allah yardımcın olsun gelin. Eksik olma Kahya. De. De. Osman emmi, bekle hele muradımı emzireyim. Karnı acıkmış yavrucağım. Kıh, kıh, kıh. Tepemizde dolanan şu hayvana bak gelin. Cenabet hayvan başımıza bir uğursuzluk getirmese bari.
Gayri gelin, bırak da ben çekeyim karamayayı. Hayır Osman emmi, yüküm cevahirdir benim. Kimseye emanet edemem. De, de! Kızım, ne oldu? Osman emmi, anlayamadım. Birden nahşurama bir acı oturdu. Ne olur karamayayı çökertip bir kerecik göreyim muradımı. Gün daha demin emzirdin be beni. Bak göç koluyla arayı ne kadar açtık. Ne olursun Osman emmi, ana yüreği bu. Bir kerecik yüzünü göreyim. Belki açılmıştır, üstünü örterim. Peki ama elini çabuk tut gelin. Bey sonra bize kızmasın. Karamayı